ale pominęliście drugą część, jak też istnienia jego dzieł. Podstawą bytu, czyli człowiek nie może istnieć bez przyrody, ale też bez przyrody nie mogłyby powstać jego dzieła. Kultura, która decyduje tak naprawdę o jego człowieczeństwie, czyli bez przyrody ostatecznie nie można tworzyć swojego człowieczeństwa. Mikołaj, miałeś jakieś pytanie? Nie, już nie. Trzecie, proszę. Musicie bardzo uważnie, trzeba czytać, każde słowo jest tutaj istotne. Ale to strasznie dużo czasu zajmuje. Jak się przeczyta ten tekst, trudno jest to zrozumieć. A nie jeszcze trzeba dosyć kolejne może zobaczyć. Ale to można znaleźć. Pisz do ministra, jest nie. Ja na przykład proszę konkretnie jak myślącego tekstu, to potraficie Właśnie. Przestań mnie tym czytamy, skać. ja wam kiedyś o tym mówiłam. albo na przykład Czytamy cały tekst.